Assalamu alaikum. Tõnd pʋʋsi la barka tɩ rũnnã leb n yaa arb daare, yaa sabidig bidga kiug n boond tɩ août kiuura sẽn pistã, safara kiuura sẽn piiga la a naase de ãndũni kibɛ ne moore radio ne télévision Alhuda zugme la wotone nananda ya kiba wa zuraado la na dɩke n pʋɩ ne yãmba sɛrfɩ sẽn yaa nasara nug tʋm-tʋmd sẽn yaa fõgs ne dãmba n leb yaa l'islam sẽn na tab sulay pʋga bãng tɩ b yãka bureau provincial la taoor dãmba tɩ b na wa kaag radio ne télévision Alhuda yɩ rũn kãnga tõnd sẽn gom ne yãmba arba d kiba wã na n kẽnga taoore tɩ sã yaa ne vʋʋsga kaoreng sẽn boond tɩ cours de vacances, la colonie de vacances centre Darul Islam. Bãmb yõgna sã yaa ne cours de vacances yaa pag la yir saka pʋga d wat n tũ tʋmda Abdul Aziz Zũurãna tɩ tɩg n paam vẽenem la d wẽnemde n kẽng paga tẽnga tɩ na mikame tɩ beme ad b yõgna cours de vacances rãmba kamba yɩka tɛk sẽn yaa nasara nug karen-biisã sẽn kareme la lycée rãmba b paama lislaoongã zãmsgo. D kẽng taoor masã n lebge n wa radio ne télévision Alhuda waga 2000 kaane mis ning sẽn bɛ me tɩ boond tɩ Masjid Alhuda mikame tɩ bãmb me yõgna cours de vacances juillet kiuura sẽn pisi la a naase la b wa n paga kolemse août kiugu a ra sẽn pisi la a yopoe. D kẽng tɩrg masã n kẽng yaoog soolem wã tɩ beene na mikame tɩ muma sunnite n kõ bureau provincial la bãmb yõgdame village rãmb sẽn ta bãmb pisoobe bãmb me paama zãmsg sẽn yaa lislaoongã yaa cours de vacances b sẽn yõgn soolem n beene. D na n kẽnga sã yaa ne kodg soolem wã tɩ b sẽn boond tɩ actionnariat populaire bãmb kẽng n tɛgã n dɩka vẽenem n wilgi. Actionnariat populaire yaa bõe? Yaa région du Centre Ouest la d sẽn n gom ne yãmba n na wa tɛg n baasa d kiba wã ne zãma n zemse tɩ Gabon soolem wã na wẽ dɩkd n dɩk n wẽ la mikame tɩ tẽngã na-kʋdre Ali Bongo bãmb Burunduime. D kiba wa zuraad la woto ada wɛgsga sulgi la rooge loogr poore. يا محمد يا النبي صلى الله عليك ديما، يا محمد يا العربي. Télé Alhuda ya vẽnegre ya saglgo. D pʋʋsɩ la barka zĩ-kãngã me la tõnd na n kell n yalse n dɩk d kiba wa zuraado sẽn da poet ne yãmba n wɛgs n kõ yãmba sɛrfɩ wã n yaa lislaamba fõgs ne dãmb sẽn be nasaara nug tʋm-tʋmd tɩ b na n taab sulla yembre mikame tɩ bureau provincial du Kadiogo wã bãmb zẽka b karga n yãk neb tɩ b na wa kaag radio ne télévision Alhuda yɩ rũn kãnga yibe wa arba wotone août kiuura sẽn pistã la mikame tɩ b waoongã bila b na n wilgame tɩ yaa sẽn na tõoge n kẽng pɛlga ne radio ne télévision Alhuda tʋm-tʋmdba bala tʋʋm ninga b sẽn tʋmda yʋng la wũntooga a yaa bũmb sẽn tar pãnga, yaa bũmb sẽn zẽk lislaoongã dĩini, yaa bũmb sẽn n kõt nin-buiidã yõodo. Radio ne télévision Alhuda taoor dãmb me b sũur sẽn yɩ noog yĩnga kɩtame tɩ b lagm n yi n na n deege sɛrfɩ wã bureau provincial la taoor dãmba tʋm-taaga Abdulhalim Zango bãmb sẽn yɩ kaseto d paamda vẽenem. D mabiisi n wa n kaa tõnd yibeoogã télévision Alhuda ne radio Alhuda sẽn yaa wala serfi kad-yʋʋg section kad-yʋʋgo b taoor dãmbã wa n kaaga tõnd rũnnã bãmb me na n zẽk koees la b pʋʋs tõndo la b wilg tõnd b sũ-noogo ne lislaoongã media wã bõ tɩ yõ wã yaa zogd sẽn yaa zog sõngo sẽn yaa gãnegr lislaoongã sẽn gãnege tõnd mengã kot n tɩ sula wʋsg fãa gilli n wa n tɩ yella sul bɛd-bɛd sẽn yaa wa serfi wã sãn tagsd wala Alhuda yelle kõta tõnd encouragement wʋsgo yibe wa tõnd sẽn wa n zĩ yãb tɩ b wa kẽ tõnd nengẽ wã wẽnda yen tãag me sũ-noog ninga b sẽn kõ tõndã rẽnd yaa kado sẽn ka tõe n dɩk n imagine la d kotame tɩ wẽnna kell n paas b nedg pãnga la wẽnna yɛlg b sulla n kõba la wẽnna paas b zems n taare la neba taabã me rɩk bãmb me na kadema n tõog n teel télévision sẽn yaa yemb tã n kõ lislaamã tɩ tõnd tʋlsmã yaa nebã fãa gilli na taab n wa n zẽk tõnd me pɛlga tɩ d paam n tʋme tɩ lislaamã paam n kẽng taoore la lislaoongã meng paam pãnga Burkina Faso zamaana, inchallah. Yibeoogã tõnd sẽn wa Alhuda wã tõnd no kẽndrã serfi kadiogo yaa tɩ tõnd gesame Alhuda yaa tõnd roogo, yaa tõnd roogo la tõnd sẽn geta nana tõnd kolge n kaagd mabiisã tɩ kaagrã mengã zoe yaa bũmb lislaoongã n gãnege donc tɩ tõnd wa na n kaagba la de tõnd me bãnge bãmb sẽn be kaan n tʋmdã tʋʋmdã yaa no-kẽndrã yaa wãn wãna la d keng bãmb me pɛlga ne tʋʋmdã kẽng taoore la d maan taab doose maan b doose tɩ tʋʋmdã kẽng taoore tɩ sã yaa sɩda bãmb me sẽn tʋm tʋʋm ninga wã yaa tõnd tʋʋmde tɩ tõnd me getẽ dãna tõnd kolge n keng bãmb me pɛlga n encourage ba tɩ tʋʋmdã kẽng taoore la d kos Wẽnde. Tɩ Wẽnna kẽng ne radio wã la tele wã taoore. Wẽnna kõ tele wã pãnga, Wẽnna kõ Alhuda pãnga, Wẽnna kɩt tɩ Alhuda kẽnd nin-buiidã sũyẽ wã tɩ Burkina Faso kaane wã ye tɩ d baooda kibare ne lislaoongã la tõnd Burkina vɩɩmã pʋgẽ wã bɩ d kẽng Alhuda. Wẽnna kẽng ne tʋʋmdã taoore, Wẽnna kõ tʋʋmdã taoor dãmbã pãnga, Wẽnna kõ tʋʋm n be b ka n tʋʋmdbã, Wẽnna kõ b pãnga tɩ tõnd maanda b fãa doose. D pʋʋse la barka masã. D na n kẽnga pagla yir saka pʋga tɩ beene wat n sõnda William Kiba wã zurad pʋga ad vʋʋsgã pʋga mikame tɩ b yõgna b sẽn boond tɩ cours de vacances yaa Centre Darul Islam. Bãmb n yõg ne tʋʋm kãngã n na n yɩl tɩ lislaambã kamba b tõog n paam nafa buud toor-toore vʋʋsgã pʋgẽ la tʋmd taaga Abdul Halim Abdul Aziz Zũngrãna. Bãmb n zĩnd pagl yiri Centre Darul Islam n yɩ sababu tɩ tõog n na n paam vẽenemã. أولاد سيدنا محمد كنز صبا محمد كما سبعة أبيض ثلاثة أبناء لكم دبل ويبنابو. Ne ya paala yiri Centre Nurul Islam centre tɩ ya korengo pipi ya korenga la tʋʋmdã meng yẽgda. Tõnd karemda pagba, tõnd le karemda pʋg-sɛdba. École maternelle me bee kaane. Bũmb sabab ninga n tigma tõnd ka ne yibeoogã yaa cours de vacances. Cours de vacances sẽn tigim tõnd kaane n paas ne pʋg-sɛdbã formation kãadmã yɛla tɩ bala d yãame sabab ninga kɩta tɩ tõnd yãk yam n na maan kãadmã yɛla. Fu-dãmbã yaa a kaooda yaar yaare, fu-dãmbã kaooda wʋsg wʋsgo. Bon, kõn pʋgdb formation wã na yaa pipi la wotone la cours de vacances sã yaa tãab soab la wotone. La sabab ninga me sẽn kaooda fu-dãmbã yaa bi-pugla a kẽedame ka mi yaa kãadmã n na n tɩ vɩɩmã wãn wãn ne sɩda ye tɩ rao me yẽ me fu-dãmb bala ka mi n sõma n vɩɩmã wãn wãn ne n paga ye Wẽnnaam sẽn gãlga a sharia wã pʋgẽ ye. Tõnd tagsame tɩ yaa yẽ yaa sabab n kaood fu-dãmbã yaar yaara tɩ tõnd me yãk yam n bõos Wẽnnaam n me na n bool d karen-saam dãmbã tɩ bao sõngdo. Yaa Wẽnd la dĩinã yĩnga, Wẽnd la dĩinã yĩnga. Karen-sãambã me Wẽnd la a waoogr yĩnga, a waooga maam, a me waooga lame Wẽnna waooga. Yaa sũ-noogo kom kɩdsã biig n tõe n yals pʋʋsgo n tʋg n tãaga tɛka n ning sallem. Kom puglb me sã n mi zak sẽn zãag to, sɩd sẽn zãag to, sɩd nebã sẽn waoog to, a yaa bũmb sẽn yaa sõma, yaa sũ-noog wʋsgo. Tõnd yaa karen-biiga ala sɩda pagã n be sakã pʋga a nafda wʋsg kɔa naf wa yaa wʋsgo a karemda pagba kom ning la yaa élève rãmba samedi ne dimanche a le ka sõgenda bãmb le karem ne yɛsa. Kom pugli wã pagb ning ka tar kẽndem tʋʋmã rãmba wa dimanche fo tõe n pa kẽng tʋʋma, fo tõe wat n paam na bee n deegd bãngrã. Bãmb aka semaine gill menga ka tar daar meng n yaar tɩ rũndã menga vʋʋsdame kɔ. Bãmb a bee zĩigã fãa ne nugã tʋʋm kote fãa tʋmdame sẽebo fãa gilli. Bãmb a nafa wã yẽ ka tõnd pa tõe n sɩfsa kɔ. Tara n piila a naase la d zĩnd kaane n maan formation. Alhamdulillah, d zãmsa bũmb tʋʋm yaa tʋʋm wʋsgo pʋɩs yaa kãadmã vɩɩmã yɛla la wilg tõnd ne métier rãmbã me la bĩna éventail wã maanega, éventail wã maanego ne fo n na n maan to-to n vɩɩmde couple pʋgã. Tõnd yaa tõnd piila a yoobe yõora yaa wʋsgo tɩ bala d n yaa hakikatan d da ka mi d sãn dag n ta kãadem tɩ d kẽ kãadmã wala d da ka mi vɩɩm ninga tõnd n sõma dɩke n vɩɩm to-to wã ye. La alhamdulillah, formation wã sababo d bãnga tõnd wat n na kẽ kãadem tõnd n sõma tɩ vɩɩm to-to. Sabab ninga kɩta tɩ tõnd yãk yam n dat n na n lugl centra korenga. Tõnd wilgame tɩ centra menga a yẽgra yaa korenga d da sɩnga paabã korengo la tõnd n sɩng paabã korenga tõnd yẽeme tɩ bõe kam pugl me d sãn le paase wa neb nins bã n kẽnd b école la n ka tar sẽk n tõe n tɩ karem moẽem na korenga tɩ tõnd yãk yam ye tɩ d na maana bãmb samedi dimanche la tõnd n sɩng b samedi dimanche. Tõnd yẽeme tɩ noor wʋsgo nina fo tõe n yãta lame tɩ yaa mam bao baka noorã tãab la n bao BEPC wã noorã wãn la n paase la yã wã n ka paam la n paase la yã wã n ka paam la wat n baasa furi sãn furi tɩ kẽme fo me ka paam nug tʋʋmd n bãnge fo ka paam baa yembr n bãnge. Donc tɩ tõnd kẽn yãk yam n na n kẽes nugã tʋʋmde n yadmã bi-pʋgsã tʋʋma sẽebo tatiyaase gebi sʋta fãa yɛla yaa wʋsgo. Kẽne wala kom-pugl wɛɛngẽ bãmb formation b sẽn maan tɩ bãmb me naame n sɛ rũndã wotone bãmb nengẽ yaa d sẽn mik tɩ rũndã ne wala kom-pugl wã vɩɩmã sãn lebg neng ninga kɩtame tɩ bi-pugla sã n wa zẽk bala a sã n paam wala formation bãmba buudã ne a taaba wẽnnaam sakr poore ba yaa kãadem t'a sã n kẽ fo mikdame tɩ zĩnd-n-taara ne a zak soaba tɩgd n yaa noog tɩ ka tar koay kɔa zule sẽn be be yaa sẽn mik tɩ centra a rata zĩig bedrem sẽn yɩɩd wotone parce que tʋʋmã wa yaa ka tɛka n tar ãniyã na n sõngl pagba bãmb me tʋʋmã goɛɛngẽ mumin pʋgsã sẽn zĩ zakẽ wã bɩ bãmb me tar tʋʋma bãmb me sẽn tõe n tʋme wala tɩ tʋʋmdã paama n naf bãmb me b zĩ zakẽ wã wala kɩtame tɩ tʋʋm bãmba buudã ne a taaba a rata zĩig sẽn yaa bedre tɩ tõe paama forme ma bi-pʋgsa tɩ bãmb me tõog yidg pɛt yɛla pʋg kɔa. Rẽndi yaa centre Nurul Islam sẽn be pag yel saka pʋga ad yaa bãmb sã n yõgn cours de vacances tɩ pagb koelemse ut kiuurã sẽn 61 la yãmb sẽn dag n kelgda d kiba wã ket n kẽnda taoore radio ne télévision Alhuda zugu masã n na n kẽnga paga tẽnga saka pʋga tɩ y sã n mik tɩ paga tẽng rãmba bãmb yõgenda colonie de vacances rõnd kãngã yʋʋmna n na n yɩl tɩ karen-biis ninsba n karemd wala lokol la yaa lycée wa karen-bi-bɛda ne karen-bi-bõonego b tõog n paam b lis-daoongã zãmsgo tʋʋmdã me b sẽn yõgna lame a bãng tɩ paga koelemse alkamisa sẽn looge yɩ sababu tɩ neb nins sẽn yaa paga tẽng kom sẽn be wogd kaane b kell n kuli n na n tɩ yɩ sababu n seede la b yɩ kaseto ne bũmb ninga n yaa tẽngã kom sẽn yiki maan nedg pãnga tɩ tʋʋmdã na n kell n tʋm wotone wã tʋmd taaga Bashiru Sawadgo bãmba la d kaseta soaba. Tõog n zãms lislaambã kam dĩinã tɩ vʋʋsa wakat tɩ tõog n yɩ yõod neb wa ada wotone la saagre sẽn yaa pagã tẽng nin-biidu n yaa lislaam n tõog n dɩk n kom menga n na n ta yʋʋmã tãab ne wãnna vʋʋsg wakat fãa gilli bʋb yõg n lis-raoongã koreng b sẽn boond tɩ colonie de vacances islamique la na mikame tɩ rãndã sẽn yaa yʋʋmã tãab sab wotone ra a ra koelensã paga alkamusa uta kiuga ra sẽn 14 yʋʋm sẽn yɩla 13 la yaa b sẽn tũudgi ne sã neb sẽn maan tigsg wotone tɩ neba sẽn yaa dĩin taoor dãmba politik taoor dãmba la rog mik taoor dãmb tõog zĩndi n na n see tʋʋm ne kãngã. Dɩ kaset ne tʋʋmdã tɩ mikame tɩ woto pa pipi ye yaa woto n paasda a noorã tãab n soaba wẽnnaam sɩd boom me tɩ a tãabã fãa gilli zĩndame tɩ d pʋsda wẽnnaam barka bad tʋʋmdã yaa tʋʋm bedre a yaa tʋʋmd sẽn yaa dĩinã sagl a leb n yaa tʋʋmd sẽn manegd zamaana yãmb la sẽn mi tɩ bi-wẽngã t'a yaa bi-ribla t'a yaa bi-pugla a sẽn tog n dat n tog n yɩl yaa wubra wubra me naaga ne karenga ma dɩ la b sẽ tɩ karengo kareng yaa wubri lislaangã gesg pʋgã yaa woto lislaangã me sẽn gãneg yaa woto bon mikame tɩ tõnd zamaanã kame bõ karem nambã kõbga yaa toor-toore la togd n mikame tɩ wala kareng ninga sẽn yaa wala dũni wã karengo zĩig sã da pa naag ne wubr sẽn yaa sõma ye bon rɩ kɩta mosã tɩ b sã na n tek koambã ne karem kãngã bon koambã tõe n wa paama bãngr sẽn yaa wala dũni wã bãngre la bũmb n na n mank-ba dĩinã tõe n mank-ba zʋg-sõngã me tõe n mank-ba alors que dĩinã sã n mak ãdem-biiga tɩ zʋgd mank ãdem-biiga a ãdem-biilmã sãama bon rẽ la tõnd me sẽn tog n dɩk na kẽndr ninga tɩ koambã paam zʋg-sõngo la b leb n paam b dĩinã n fasem yaa wala colonie namba ne koam nins n mi n karemd wa français wã tɩ pa naag ne dĩinã wubra pʋga rẽ la colonie woto wã en tout cas tara nafa hal wʋsgo. Rogdbã mikame tɩ colonie de vacances rãmbã waame yaa bãmb sõngre bala wubra menga yaa bãmb la wẽnnaam doglẽ tɩ b yaala tɩ kambã wubr yɩ sõma la b wilgba tɩ yaa sokr wẽnd sẽn na n tɩ sok alkiyo wã b sẽn zã kambã to-to dãn tõnd sã wa paam tɩ tõnd mabiisi yikame n maan nadg pãng n na n sõng tõnd tʋʋm sẽn yaa tõnd meng tʋʋmdã tɩ tʋʋm ning b na n tʋmame a yõoda leb n yaa tõnd n na n deng n paama pipi bɩ sã n tõog n bãnga soaba n bãnga nabiyaamã n bãnga dĩinã yaa bi-kãng la sẽn tõe n yik n yals ne a rogd haki bi-kãng la sẽn tõe n zãag rogda bi-kãng la sẽn tõe n wooga rogda rãnd colonie de vacances rãmbã maana woto n na n sõng rogdba tɩ rat tɩ bãmb me yalse n teela a pipi teoolg la bãmb meng sẽn sak n deng n tʋm kambã tɩ b kẽnge n na n tʋg n dee bãngrã nina getame tɩ yel bãmba fãa nina menga yetame t'a bii põn kẽnge yaool yaa nafa yaa yõod ne biiga dãn b sã n deng n sak n tʋm kambã tɩ kẽnge b sõnga tʋʋmd n paasd yaa bãmb menga likd n pʋʋsd karen-saam dãmbã tɩ yãmb mim tɩ noor wʋsg pa yaood n be beene b sã n likd n pʋʋsd karen-saam dãmbã la b maan doose n kõtba n le paasd yaa kambã sẽn dee bũmb ning tɩ yaa bãngrã b sã n lebg n wa zagsẽ wã bɩ bãmb da zɛɛm ye. Wãna mikame kambã sẽn be colonie rãmbẽ wã wakat a nu fãb kɩtame rãnd pa sõm tɩ b leb n wa zagsẽ wã tɩ wakat wa ta tõnd pa tẽegd pʋʋsg yelle, tõnd pa gom ne pʋʋsg yelle tɩ leb n zɛɛm ye. Ad yɩ wakato kambã sẽn tõog n yi n wilg bãmb me sẽn tõog n zãma bũmb ninga colonie wã wakata yaa rẽna me yasa tɩ neb ninsbã sẽn yaa b sãamba n wa n see tʋʋmdã wotone wã ka bak n wilgd b sũ-noogre ne tʋʋmdã sõmblmã sẽn ta zĩig ninga. Na mikame tɩ vakansã wakate kõma sɩd na n karemame, b na n vʋʋsame kiuga tãabo b sã n bas kambã b wakata na n wa zaɩmame billi wʋsg me karemdame sẽn pa diinã karengo lislaangã bil bãmba rãmb sã n pa paam wala vakansã woto n na n profite tɩ paam fasem b dĩinã, b na n kell b continue woto l'islam yʋʋre la a pa mi dĩinã wakat kãnga a pa na n tʋm tʋʋm ninga sẽn na n naf dĩinã la a naf zamaana ye bɩ la sabab kãnga la b maan mosã vacance dãmbã woto tɩ profite mosã nik ba yaa kiuga yembre maa kiug la pʋɩ-soka wini kambã la wubba rẽ korengã pa na n kaoos la yik ye bad mime tõnd sẽn be mosã ya uta baasgo billi ka ne septembre la tɛk wẽnnaam sẽn sake b ba rãmbã na n zãa bãmb sẽn paam bũmb ninga tɩ pa na n yĩme na n kẽng ne taoore. Zulɛ yẽ sɩd mi n be tʋʋmdã pʋga la Wẽnnaam sɩd bʋʋme tɩ neb a yiib n be kaane tõnd tẽngã ka yaa bõe tõnd zamaana fãa neb yaa Burkina Faso fãa neba Alaji Nus kana zoe ne Alaji Ibrahim kana zoe kɩtame tɩ zu-loɛɛ sã n na wa be fãa bãmb yaasdame n ges tɩ yɛl bãmb fãa a lokoe pa re tõnd yẽ mikame tɩ sẽn sɩngd kamba d mi n deesda kambã neng n bilf bilfu la kambã tõnd sẽn deesd b ligd ning ne tõnd sẽn zãad b rasem ninsã ligd ning tõnd sẽn deesda ka tõe n zabrẽ ye bala fo sã n dee biiga tus lokob nu rẽnd na n zãag kiuga yiibu pa bũmb n tõe n dɩ la mikame tɩ Alaji Nus rãmb yĩnga la Alaji Ibrahim rãmb yĩnga wata ne sõngre la zẽng n ka rẽ wa pagba woto yãmb sẽn yã wã yaa bãmb la sababo. Na tɩ maana taab tẽegre tɩ tigs kãngã wotone ra ade kell n yaa tẽegrã yiib zĩnd zĩigã pʋgẽ beene a yembrã yaa Docteur Mohamad Ishaq Kindo n tõog n dɩk n sõs ne nin-buiida tɩ koe-zug ninga b sẽn yãk beene wã yaa sã n ne wala koamba pakɛ ninga sẽn zao neb rogdba la sẽn na n paas yiib n saba yaa Sheikh Ismail Adam Dɛɛra n yɩ sõsda la yẽ koe-zuga yaa rogdbã hakɛ wa sẽn zao koambã zugu. D pʋʋsi la barka y kɛlg sõngo tɩ tõnd keta n kẽnda taoore tɩ n yɩ pagã tẽng saka pʋga d na n leb n wa waga 2000 tikitaki mis ninga sẽn yaa Alhuda misra tɩ beene me ad yaa koreng yella na n gome tɩ cours de vacances rãmb la b yõgen yaa juillet kiugra sẽn 14 n na n tã août kiugu a rasem 61 la mikame tɩ kambã me yɩ kam sẽn kõn bãng n sõd n zĩndi sã yaa ne misrã pʋga n tõog n dɩke tʋʋmdã n dɩk koreng buud toor-toore misrã taoor dãmb sẽn n yõgne la tʋʋmdã b sẽn da gãneg tɩ b na n paga la août kiugrã sẽn 61 ad yaa août kiugu rasem 61 gafara août kiugrã 63 la b sẽn gãneg tɩ b na n tɩg n paga koelemse la yaa août kiugu rasem 61 la b wa n tɩg n na n gãneg tʋʋmdã pagb wotone la yaa misrã bureau wã taoor dãmba bãmb n ges yella tɩ tʋʋmdã n na n tɩg n baase tʋmd taaga Salifo Zɛba bãmb sẽn zĩnd tʋʋmdã sengre na n tɩ tãag baasgo b rɩkda b gom tʋka n togle bɩ tɩ kelg la d gese. Rãmba ra sɩnga depuis 24 juillet, donc rũndã raara la a baasgo, donc d pẽgda Wẽnnaam, Wẽnnaam pẽk poore d salda nabiyam alayhi salatu wasalam. Donc en tout cas tʋʋmã fãa yɩ sõama, donc d pʋʋsda misrã rãmba, donc misrã taoor rãmba ne misrã rãmb fãa barka Wẽnnaam yaoob yel-sõmde Wẽnnaam kɩ tɩ laasr poeere la d pʋʋsd karsa rãmba Wẽnnaam bark b la bark b zags rãmba d pʋʋsd karen-biisã me barka Wẽnnaam bark b n bãnge la Wẽnnaam le paas b bãngre. Donc mam yaa chose la responsable organisation, donc m yaa bureau neda la mam dag n get kaorengã yelle, donc mam dag yaa responsable. Donc alhamdulillah d pẽgda Wẽnnaam de fãa yɩ sõama d pʋʋsda nebã fãa barka Wẽnnaam kõt vẽere bala rõnda la pipi édition d kota Wẽnnaam tɩ édition a taab loog n wa tɩ tɩ tõog sõng kamba inchallah. Bon, sinon a sɩngra tõnd dag n buudna n da rata kam koabga, tõnd da rata kam koabga ala wa n wa yɩɩda woto, donc tõnd menga wa n kong n dɩk n paasame, donc kambã ra zemsa wa presque koam kabg la pistã la sẽn wa ba yɩ wʋsgo tõnd na n kell n profite ne yã micro n kos yaafa rogb la nins tõnd ka tõog n dɩk b kamba bala tõnd me ra wa n talla tʋlsem ne kam koabga la tõnd me n kong le rɩka bãmb pistã n paase. La wẽnd sakr poorẽ vẽere na n wa n gɩse tɩ a yɩ woto, inchallah. Tʋʋm yẽ ka kongd ne difficulté la vraiment tõnd n seg yaa tõnd de rat na n tẽ kamba rogdba ya wa wubra côté, parce que tõnd me wa yẽnda kamba tɩ bon yɛl n ka sak b togsgo la yaa ned fãa modg ne a bii zãab yi zak n nanda tɩ b tara n ka wa korengã zĩigi. Donc ya wa yel bãmba, sinon n kɩta yẽ alhamdulillah, pẽgda Wẽnnaam la d kota Wẽnnaam tɩ vẽer me le tõog n yɩ woto kɔa, inchallah. Bon, pipi tõnd da rat nanda yaa wa rõnda korengã ka man na n zãmsa b na n modg nanda rogdbã modge tɩ koreng-kãng meng zoe n na n koe tɩ biisã wã wat vẽere t'a zoe n mi wa yel bãmba. Wala bala tõnd meng tõog invite a ka moore, donc d invite Cheikh Sanfo, Cheikh Suleiman Sanfo, tɩ b wa zãma kambã meng pʋʋsga pratique ka. Donc wa maana pʋʋsga pratique, tõnd tõog n filme kambã zãmsame le lebg n le maana video n tõog n ning klerã pʋgẽ tɩ kambã na n tõog n le leb tɩ zãmsa b zagsẽ wã. Donc d kota wẽnd tɩ biig sã wa wat ka vẽere, bon pʋʋsga yɛla doosa ne fãa wã tɩ biig zoe n mi yel bãmb kɔa. Ninga e korengã yõgenega zĩig ye yaa Alhuda misrã wã wagr 2000 Wẽnnaam sõngrã loogr poore dall sã yaa wa no-kẽnd bõnd b korẽn-dãmb ninsbã n kõ b kamba bee beene wala Qur'an korengo leb yaa woto tawhide yaa woto wala figsg pʋʋsga yɛla yaa woto ne doose n yaa wa sãn na n gãande sãn na n kẽ ko-losgẽ sã n na n dɩ doosa yaa wʋsg lagm n wilgba Wẽnnaam sõngrã loogr poore. D sẽn dag n kelgd woto wã mikame tɩ yaa mis ning yaa Alhuda misra Cheikh Ali Sawatgo bãmb la sẽn dɩk pipi koeesa Cheikh Bashiru n dɩk koees ninsã n pʋgda tɩ d kiba wã kẽnda taoor masãad sã n yɩ waoodg kane d na n kẽnga yaoog soolem wã tɩ na mikame tɩ mouvement sunnita bureau provincial la bãmb me yõgna cours de vacances kãnga ada yaa pa taabre tɩ mikame tɩ yaa karen-biisi n yaa kõn-bãng n sõde n yaa tẽmse sẽn boond tɩ village rãmb sẽn ta bãmb pisoobe la yaa pa soore province a soolem la mouvement sunnite bureau provincial la yõgen yaa n na n tõoge tɩ village pisoobã fãa yil kamba b tõog n paame n bãnge lislaoongã yel yẽg-yẽga na n mikame tɩ yaa ligd sõor sẽn ta tõnd seefa ligd 70 million n dɩk n kẽes tʋʋmdã pʋga la yaa ãnna rãmb la sababa yaa pa soore n yaa yaoog kɔmba sẽn vɩ waoogd ka la bobo dila so n na taaba wakr yiib-yiibu n tõoge tɩ 300 million b na n dɩk n tʋme tɩ karen-biis ninsba sẽn be village rãmb pisoobã na n tõog n paam nafa b buud toor-toore tʋʋmdã me b paga kolemse hata kiuugu y gafara hata n yaa uta kiuurã sẽn 69 yaa mouvement sunnita yaoog soolmã miirã sẽn be beene wã la tʋʋmdã sẽn paga kolemse d tʋmd n taaga Isaka Ninkɛma ne Abdul Gani Sanfo bãmb sẽn zẽk b karg n zĩnd beene d na n paama vẽenem. Kiuture la sãmsa rãmba sã n be wõgdgã pʋgẽ la yaoka zĩsã taaba naag taab kolg tɩ yaa cours de vacances hal tʋsem yaa karen-biis nins ne be tʋsem nasaar na yɩ tall la b dat n zãms bãmba tɩ zãms pa karen-dood n tʋmda tẽngã province tɩ commune wʋsg fãa kẽ yaa yẽnda soaba baas kiuurã pʋgẽ la mira sẽn taab ka na pʋʋs taaba tʋmda ges ning sẽn yɩ sõma tɩ yãmb pa yɩ sõma na n ges dɩkda kẽnd ninga n wa tɩ tõog n yɩ neere. Neng wã yaa pʋʋsg la d na n pʋʋse zãma wã tɩ d miime tɩ tʋʋmdã sẽn tʋmã ligd ning sẽn yãka pʋgẽ wã sɩd yaa ligdi yaa ligd sẽn ta 500 n dig 20 520 la sẽn yãk n tʋm tʋʋmda tɩ d miime tɩ yaa neb n tʋm paoos rãmbe n yiis ligd kãnga tɩ sɩb neerã na n maane d pa tõe n dɩk koɛɛga tɩ d pa pʋʋs b rãmba la d fɩr la d pẽge la d maan b doose la d kos Wẽnd n kõba tɩ neb nins sẽn tõog n yãkba b paas yãkrã tɩ yaa Wẽnnaam la b kõ yã sẽn leb n pa paamba Wẽnna lokba tɩ vẽer bɩ yãkdbã paas tɩ tʋʋmdã ra yãnse tɩ tʋʋmdã kẽngẽ hal n tɩ tãag wakat ning Wẽnd sẽn wa n tɩ tolla. Donc dẽnd d pʋʋsda bark rẽnda d sẽn barka pʋʋsg sẽn na leb n paase yaa karsa rãmba b sɩd yãnesame ne pʋ-peelem. B yãnesame n tʋm Wẽnnaam yĩnga la ka pa yaood ning sẽn yaood karsa-rãmbã la b sẽn tik n tʋm woto wa ye. Karsa-rãmbã paasa b Wẽnnaam yĩngã tʋʋma n tʋme tɩ koamã sɩd paam bãngr kiuugã pʋgẽ. الحديث نبيام كما قال رسول الله وين تنتو نلامي صلى الله عليه وسلم وين صلاة الغربين لا تحاسدوا أو من تنتكي ولا تناجدوا أو بغني تربون تيبون بليغ ولا تباغضوا أو كتاب ولا تدابروا أو غدتا كرسي ولا يبي بعضكم على بيع بعض أو كوسي nira to ko hunduge wa kunu ibadallahi ihwana ima dini taba amuslimu akul muslim bilam ya to mabiga la yahlimuhu apason wɛge wala yakzuluhu apason baha wanda sun wankate wala yakzibuhu apason yage. Me ya ka tẽngã pʋga me tɩ pa sore rẽmba tõogã tʋʋm kãsenga tɩ yaa kũum vacances tɩ yaa village localité fãa gil kɛp t'a tẽes 53 tɩ rũndã la kopie tɩ pa sore me yãk yam na invite télévision Alhuda n tɩ wa yãag b tʋmdã pʋgã la pa tɩk woto tɩ b maana tʋʋm sõngo tɩ yaa saas sõngo n na n paam bũmbu n na n kell sõngẽ sã ne télévision Alhuda. Tõnd me n tar koɛɛg yãmã pʋgẽ tɩ tõnd maan woto baasra pa kũunã menga tʋʋm ning me tõnd wã tɩ yaa colonie de vacances yã tʋʋm sẽn yaa tʋʋm kãsengã wẽnnaam dĩinã yã bũmb ning sẽn dĩinã sʋk bãmb me tẽega yaa n na n tẽege télévision ning sẽn yaa lislaambã fãa télévision wã yelle n na n paam soab na kẽ soob la zata n na n sõng télévision tõnd yãam tɩ yã wã nan pa ligda nande b sɩngrã meng sẽn yaa sõma wã tõnd tagsdame tɩ Wẽnnaam sõngr kudge nebã taab na dɩk exemple bãmb tʋmdã pʋgã. Tõnd sã n yɩ pa soore soolem wã d na n kẽnga kʋdgo tɩ sã n ne kʋdg beene mikame tɩ yaa actionnariat populaire bãmb n kẽng n tɩg n wilgi sã n ne actionnariat populaire yaa bõe la yaa force vive de la région du centre ouest yaa bãmb me la yella sẽn gomda kʋdgo la b sẽn kẽng n tɩg n na n wilgi actionnariat populaire yaa bõe la bãng tɩ tʋʋmd yẽne sã n tar pãnga na n mikame tɩ yaa sibra août kura sẽn pisi la yoobe la tʋʋmdã sẽn yɩ kʋdg soolem wã la tʋʋmdã me sẽn tõog n na n yɩ wã yaa sãn kẽed ne sul ninga b sẽn boond tɩ APECA. APECA me yaa Agence pour la promotion de l'entrepreneuriat communautaire bãmb sẽn tall tõk n taare ne sul ninga b sẽn boond Société coopérative Bâtir l'avenir bãmb yaa sababo tɩ tʋʋm-kãngã n na n yɩ tʋʋmdã me b sẽn dɩka sibra raare août kiuurã sẽn pisi la yooba b kell n na n yalsame ne sõsg sẽn yaa sõs bel sẽn boond tɩ conférence n na n wilg nin-bʋɩ ning sẽn zĩnda zĩigã pʋgẽ beene ne actionnariat yaa bõe actionnariat populaire yaa bõe la b rɩk n tõog n vẽnege n wilgi a no-kẽnda ninsba la bãmb sẽn gãneg gãneg ninsba actionnariat pʋga yaa bõe la tʋʋmd yẽnd sẽn tar pãnga yɩ sababo tɩ professeur Laurent Bado menga b zĩnda zĩigã pʋgẽ. M sã n bɩsi mabiisi radio ne télévision Alhuda kelgdb la a getba mikame tɩ tõnd kiba wã a zuuraarã pʋgã d wilgame tɩ d na wa tɩg n baasa ne zaman zemsã kiba yaa zaman zems kiba talla tõnd kẽng Gabon soolem wã tɩ beene na mikame tɩ na wẽn dɩkdga n wẽn dɩke Ali Bongo n da yaa tẽngã naaba n dag n deeg naamã manda rãmb ka tɛk wotone la mikame tɩ d sẽn gom neemã tɩ rɩ tɩ b maana vote rãmba tɩ b na n dee naamã paalem wotone la naamã reeg loogr poore na mikame tɩ Ali Bongo yaa ra tɩ sẽn ta yʋʋm piiga la n naase la Ali Bongo ree naamã Gabon soolem wã yẽme a sẽn dee naamã loogr poore a reega a ba naam tɩ ba wã zĩnda 1967 n na n kell n tɩg n baas naamã zugu 2009 a pʋga ra tɩ tɩ kell n yaa wa rogem naam yaa wa buud naam tɩ yaa wa famille Bongo wã n dag n so Gabon bala n dɩt naamã woto yʋʋm 95 la naamã sẽn dag n dɩt beene wã la Ali Bongo n maan vɔta woto n deega sodaas ninsba sẽn wẽ deega wilgame tɩ mikame tɩ bãmb gesgã pʋga ad yaa wala wẽgdo bɩ yaa wẽgdo. Tʋʋmde la sẽn tʋma bala bãmb nengẽ mikame tɩ naaba Ali Bongo rag n ka sõm ne naamã bala a ka sõm n paam wala vɔta a wotone yes leb n paasdẽ na n mikame tɩ ba sig tɩ biire wotone n zao n wẽnd n tusd la takr wotone ada ka noom bãmba neb nins sẽn yaa Gabon tẽngã rãmba la sẽn tɩ yɩ taaba wa sodaasã wotone ad koɛɛgame sẽn yi wã yɩ Gabon télévision ninga b sẽn boond télévision 24 yaa be la koeesa sẽn tõog n yi wã tɩ nin-buiidã fãa na n kell n paame kelgre la gesgo. Sambisi mabisi radio ne télévision Alhuda ad rũn kãngã daara sapõnd bʋ-kãngã Isaka nin-kɛɛma sẽn yaa kiba kɩtba taoosg radio ne télévision Alhuda sẽn yõgne kiba ninga tɩ mam na n tõog n dɩk n taas yãmbame la wotone la d na n kosi la yaafa ne yãmb sẽn na n yẽ tɩ tõnd poorẽ wã ka wẽnd wa zaame ade nasara nuk tʋʋm teer f boond tɩ numérika ad wakat ninga yaa wotone d tʋm n taga Mohamad Ziba ya Alhuda seko bãmb n zĩnd zĩigã pʋgẽ tõog n tusi la b take tɩ yãmb na n tõoge n yẽ tõnd sulensugda la wʋmd koeesa kell n yaa bãmb me n na n tõoge tɩ hata sẽn wate b na wa rɩk kiba ne moore n taas yãmba ne ning sẽn zĩnda machine dãmbã wã yaa bãmba bãmb n na n le tusa tata yãmb zagsẽ wã la radio wɛɛngẽ yaa tʋm n taaga Salifu Zɛba bãmb n be be n mokd koeesa tɩ tat yãmba d pʋʋsi la barka kelg sõnga radio ne télévision Alhuda d kiba wa ket n kẽnda taoore wẽnna sosg laafɩ mam menga yʋʋra Alagi Abdusalam tẽdr-bego wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الله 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 الله.